cuotv biauv sorng, ninh mbuo cuotv daaih daaih, ninh mbuo mingh San Francisco wuov, gitv nzorng haic, mingh ndiev Tampa Bay, ndiev Florida wuov. Daaih jienv daaih mangc, daaih jienv daaih. Naaiv lungh nduoh hlaax sai-faam, yiem naaiv sorng i norm ziangh hoc nyei lungh ndorm nziouv wuov. Daaih gau maaih nangh go mbu'ziex loh, maaih faah feix ziepc นาที dorh taux aqv. Mingh taux San Francisco nyei nzangc-ndaix ciangv wuov, nangh go mbu'ziex. Naaiv kuv mangc nor dorngx mv jangx sic jienv. She's only 17, 17, 16 or 17. Naaiv daaih benx domh mungv nyei naaiv. Naaiv yiem naaiv domh mungv. San Jose bung yiem ndiev naaic San Jose. Taux domh mungv, taux domh mungv aqv. Naaiv yie mbuo daaih dingh wuov, dingh cie lauh nyei dorngx wuov, daaih lorz dorngx dingh jienv. Liuz daaih bieqc domh cie jiex maengx. Naaiv daaih loh taux dingh jienv cie liuz yangh jienv jauv mi'aqv loh. Yangh jienv jauv jiex huaav mangc gaax. Daaih njiec huaav aengx mingh, yangh jauv mingh go dien nyei lorqc. Daaih bieqc cie mv baac lorqc. Yangh jienv jauv mi'aqv loh, yangh jienv jauv mingh go dien nyei daaih bieqc mangc gaax ga'ndiev. Hlang gau, zoux dauh njiec jienv naaiv ndiangx ciqv daaih mangc gaax. Jienv wuov nyungc cie, daaih taux loh, lamh taux haic loh. Janx camv ga'ndiev mangc gaax.